Assalamualaikum, gabung lagi di channel Roni Ade Putra 77. Teman-teman, ini aku ada sebuah servisan. Ya, yang mana servisannya ya seperti ini ya teman-teman. Ya, nggak lain ngakalin seperti ini teman-teman. Ngakalin MP3 ini teman-teman. Ini untuk chargernya udah rusak teman-teman. Ini, ya, udah rusak. Itu teman-teman, ini dia, ini udah nggak ada bawaannya ya, udah hilang. Cuma ini bawa ke sini, ini sebenarnya udah dibongkar ya tuh, udah lepas ya teman-teman ya. Kabel speakernya juga udah putus, ini putus ya, ini juga putus satu tuh, putus satu. Jadi ini ya seperti biasa teman-teman, yang kita butuhkan ya dua buah ini teman-teman, yang aku cabut dari mesin TV. Oke, lanjut teman-teman. Ini langsung aja kita putus dulu. Ini kita sambung untuk yang minnya atau ground. Lanjut penyambungan yang plus. Kita tes dulu. Lampu indikatornya nggak hidup nih teman-teman. Bentar. Mana ini lampunya? Oh, lampunya nggak ada teman-teman. Lampu indikatornya nggak ada. Kita cek aja tegangannya teman-teman. Kita cek tegangannya aja ya. Apakah udah masuk atau belum? Oke, masuk tuh teman-teman, 5 volt masuk, berarti artinya ini udah bisa ya teman-teman ya. Oke, Oke, lanjut, ini kita rapikan dulu ya teman-teman. Aku cas dulu untuk memastikan masuk apa enggak teman-teman. Oke, daya tegangan bluetoothnya ini 80%. Kita cek dulu teman-teman apakah bertambah kalau kita cas. Oke teman-teman, itu dia bertambah teman-teman ya, karena HP-nya belum mati.
Oke, itu bertambah ya teman-teman. Berarti artinya ini masih Bluetoothnya udah jadi ya teman-teman. Oke, segitulah teman-teman tutorial singkat dari aku. Kurang lebihnya servisnya cuma ya gini-gini aja teman. Ini kebetulan ngakal-ngakalin ya, dan mudah-mudahan juga bermanfaat bagi teman-teman yang suka dengan konten aku. Jangan lupa ketik like, subscribe, comment, and share. Bagi yang udah nonton di like, bagi yang belum di subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum.